Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madi hita salutna. Ada orang so masuk kita tu minggu tadi manugoton. Martangi yang nahoho maita di bagasan rohatabe.
Amin. Tapuji matuhata, maride mahita, marhite sian buku ende nomor 15 mamuka sian ayat sada saat roh di ayat tolu. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Jehovah do panodangi diahu, dohot hatuaku, tungi sema habiaraku, nangpe marhoron-horon parangan akan namanuku mahu, dang dihabiari rohaku. Sadado nang hupangidohon tu Jehovah, say ido hulului, naeng mia nahu di bagasan joro ni Jehovah saliling manguluau, paidaidahon hinadenggan ni Jehovah, dohot makaholomotsa, haposi ma Jehovah, pagomos jala patogu roham, jala parhanalom Jehovah, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan di bata parguguna suatu dusan, amanami na di Banua Gijang, di pabotohon hodo tu akap parroha nasian purbai, marhite-hite bitang, naung tubuh anakmu nasasadai, sodangi maroha nami, asa hutadahami haporseau nasitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Sutung idul laku kami, panjohon dituatai, isi doa muluan bi, sadarion mata kuping, sadarion, sadarion, ujungnya sadarion, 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 ujungnya sadarion. Dibutuh do umurni, atop do dapot ajalmi, sadarion mangoluhum, atop mahut tu Yesus no. Sadarion, sadarion, ujungnya sadarion, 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 ujungnya sadarion. Tatangihon ma patik ni dibata, ima na dienet sian patik palimahon saat ro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho, jalaliling mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. Ido sahatna atong rap martangiang mahita mangido gogotu tuhata debata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Potima dosata martangiang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di Banua Gijang, pargugo na suhatu dusan, pardinggan basa doho, jala ro di saliling-liling na doa sini roham, saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang be ingot akadusa nami, ay jot-jot do hami mardusa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami,
Jala sesa dosa nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songo nasi tong na mangoluahu nina Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku midaha matean ni parjahat. Na lomodo rohaku midaha memulak ni parjahati. Tumadikon dalan na asa mangolu ibana. Asa ngapon ma di debatana di gijang. Tuhan Yesus, tu bagasan rohani, sai mai Yesus, nege paduk tuk lai, sai pasia Tuhan Yesus, jakon itu rohani. Tabegema hatani dibata imana gabe turpuk epistel di minggu tasadarion imana dienet sian sada Samuel bidu tolu mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10 tajaha mamersikap sorin di ayat 10 rab kita majahasa dungi uju si Samuel nabajari marhalaudu di Jahoba di jolo ni si Eli mahalma di aka rii hatani Jahoba jaladang adong sadia pangukapon. Tungin dinasadari modom-modom masih Eli di ngananta, matana pen mamamuka rapon, dan tarbaik sabe marnida. Dang dope mitop ianggo palito ni debata, jalan nunga mudum ia si Samuel di joru ni Jahoba, hajung jongan ni poti parpadanan ni debata. Jadi jojo ma Jahoba di Samuel, gabe di dok ibana ma, tidak ma di sondo au. Dungi marlojong ma ibana tu si Eli jalanin nama, ida ma di sondo au, ai di joho doahu, alai di dok si Eli ma, dangahu ma joho, mulak maho mangulahi modom, gabe laho modom ibana jala modom. Dungi diulani Jahoba mamajo Samuel padua halihon. Gabehe mas Samuel jala lau madapoton si Eli. Jala didokma, idama disondo au, ai dijauho doau. Dungi dina si Eli ma, dang au manjauho, ale anaha, mulak maho mangulahi modom. Alai dang dope ditada si Samuel Jahoba, jala dang dope pinapatar tu ibana hata ni Jahoba. Dungi diulani Jahoba mamajo Samuel patulu alihon. Gabehe ibana jala lau madapoton si Eli. Jalanin nama, idama disondo au, ai dijauho doau. Jadi mamoto marohani si Eli, Jahoba dohape manjau doli-doli. Jadi nina si Eli matu si Samuel.
laho maho mangulahi modom, molotung jojo mu sediho, dohonon muma, makulik maho alie Jahoba, ai manangi-nangi do naposomon, dungi laho masih Samuel, jala diulahi modom diingananna. Dungi romusema Jahoba, tidang disi jala jojo songon najolo, o Samuel Samuel, gabe didok si Samuel makuling maho, ai manangi-nangi do naposomon, ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tidakon maha porsewatai songana hina tidakon idongata sapa horseaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna sohatu dusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhoni si Maria na gabi-gabian si Antondi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamuni di bata Jahoba amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia, huria hatopaniala Kristen akan nabadia, dohot diasisaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulus sogot daging ni halak nong mate, dohot dianguluan na sora suda. Amin. Ikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 14 Januari 2024. Sermon Parhalado, Selasa 16 Januari 2024, pukul 10 siang, maringanan di konsistori. Patu paun mas Sermon Parhalado tahun 2024, pinangido tujude Parhalado asamat dohoti sermoni jala tepat waktu. Kegiatan seksi dan kategorial. Pinasunggul hon muse kegiatan seksi dohot kategorial. Saleleng bulan Januari 2024 ton mas dohot majo. Aka kegiatan pula atama di bulan Februari 2024. Sermon guru sekolah minggu dan praremaja dimulai hari Jumat 10 Januari 2024. Masuk pukul 10 WIB di konsistori dohot Lukas. Pelean tahun 2024 nunga masuk kita tu bulan Januari 2024 pinasunggul hon tu hita ganup ruas ni HKBP Rawamangun asa tamulai mangalehon pelean taota asa dengan mardalan operasional ni gereja ta pelean taota dang ditotuhon godangna tapasahat sian las ni roha dohot sian pasu-pasu naung tajalo sian tuhata
paujakod dohot paborhaton pendeta. Khobar tu surat keputusan Eporus HKBP taringo tu mutasi Pandita fungsional HKBP Ima Naparjolo, Pendeta Herlina Irianti Siregar STH, Pandita fungsional HKBP Rawamangun, dipindahon gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu. Napa duahon, Pandita Jojor Pardede MTH, Pandita fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama, gabe Pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Alani di hari Minggu tanggal 20 Januari 2024 pukul 10 WIB patu pautama acara paborhaton dohot pawojakon Pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Di sude parmingguon patu pautado papungu pelean marhite kantong ungu nanaing pasahatota tu Pendeta Herlina Irianti Siregar Ima siala pakobasion nasida salilingo di huriata HKBP Rawamangun. Manang boy ditransfer tu Bank Mandiri dengan nomor rekening 15500 100 91588, Manang Bank BCA nomor rekening 165 170 4761 atas nama Pendeta Herlina I Siregar. Sipul parmingguon dipatu pada acara ramah tamah di gedung Timoteus. Tikting naing barbagas, tikting parjolo, naing majalo par pasu-pasu parbogason mah Johannes Timatupang, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, anaknya mata Ronald Pahala Simatupang, tubuni inata Elizabeth Boru Pasaribu, dohot oroana Mirani Elizabeth Boru Siahaan, ruas ni HKBP Kernolong Jakarta. Boru niamata Joni Tupal Siahaan, tubuni inata Lydia Boru Sitepu. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Namoding. Nah di hari Sabtu 10 Januari 2024 nunga jumolo marujungolu sahalak kina Samaria Borsitorus umur 70 tahun. Tinadik niamata B manurung nahinan. Alamat Jalan Rawamangun Selatan nomor 8 Pisangan Wik Rawamangun 1. Tuhatama mangalehon gogo dohot apul-apul tu keluarga namar sitaononi. Tabani namar sahid. Amang saut pardede Wik Rawamangun sada dirawat di rumah sakit PON. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas ting naung pinarade ni hukiata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot laun aka sipatu kota bahen sangap di guarna songon di matikting di huriata di minggu sadarion. Yesus Kristus Hidup Raja, dinabangking di amanah, manggung bumi sasudi, manggung bumi sasudi, jalan asa jol mau, tu ibana dong atu
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu dung Epipanias na padua homma dihita saluhutna amanami inanami dohot saluhutna hita ruas nihuria horas. Hata ni debata nama makulingi hita dinalaho pahoton jala patoguho kita madalani ulaota madalani ngoluta di minggu tujoloon ima nanienet sian Johannes bidusada mamuka mai sian ayat 40 sahat rodi ayat 50 sada. Onma napataruhita di pos ni roha dohot topik minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Alani tabukabe mabibelta jala tapai hutihut ma di bagasar rohat tabe songonom ma didok. Torang niarinai dinanaing lawi bana tu Galilea, jupak sama si Filipus, dungi di dok Yesus mamad do ibana, ihut tomma au. Alai sian Betsaida do si Filipus, ima hutan ni si Andreas, dohot si Petrus. Dapat si Filipus ma si Nathanael, jadi di dok mamad do ibana. Nunga cupak kami bana, nanidok ni si Musa di surat patiki, jalana pinabuan niya kapanurirangi. Ima Yesus anak ni si Joseph na sian huta Nasaret. Dungi di dok si Nathanael mamado ibana, tung tarbahen maro nadinggan sian huta Nasaret. Jadi didok si Filipus ma Roma homar nida. Dida Yesus ma si Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. Oma sadahala Israel na tutu. Na somar pangaci di bagasan. Ninna si Nathanael mamado ibana. Siya dia ditadahoau. Dungi dia lusi Yesus mahibana. Hui dadoho uju ditoru ni hawaraiho. Adorang so di jauh si Filipus hido peho. Dungi ninna si Nathanael mamangalusi ibana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Dungi ninna Yesus mamangalusi ibana. Allah hudo tuho. Hui daho ditoruni hawarayu bahen na porsea ho. Ida om mudo pena sumuruk siani. Laos ninna ma natutu si tutudo na hudoko tuhamu. Ida on muna do muka banua gijang. Jalama naik mijur aka suru-suruan ni debata. Tumopot anak ni jolmai. Ido yanggo sahatna. Amanami inanami digwari mingguta dung sidung Natal ima minggu Epipanias. Dung Epipanias. Molo na jolo say apalatakas do di baen di bahasa Batak ima minggu hapapatar. Nanaing takas atusata pardalanan ningulu ni naporsea sia tiki tu tiki, sian minggu tu minggu, dang tarsirang. Sian akka hata ni debata, dohot sian akka panugunoguon, marhite-hite huriai. Dinadiba, adong do na mga tusi, mabayan Natal, banatal may. Dang adong bepola, hadumuan na tu minggu na manghihut nai.
Alai yang go dihuriata di HKBP, takas situtu do di Pataru, boha sude akan atapatupa, sude akan atapestahon yang kita rayakan daktar sirang. Sotung gabe lau rohata gabe holan mangodolhon, songon kahalak na asing holan riko ni tau baru. Dungi dang be apala adong hadomuan tu Natal, tung pe apala godang do penuaing akahalak na mabain perayaan Natal di punguanna. Misalna natuari adong do pe na mabain Natal bonataon di Gedung Maria. Manang tuminggu narora adong do petong na mabain na Natal. So tung taripu ngasidung be jalanga dang apala adong be hubunganna. Alay na yung apala takas ingotota jala parata-rataota, Epipani manang hapapatar ima rangkaian na parpudi sian perayaan rangkaian ni Natali. Di naparjolo ima Advent, ima namanomunomu hatutubu ni si Palua, napaduahon ima masa raya Natal 12 hari, mulai siat tanggal 25 Desember sahat 5 Januari. Jadi dung sidung masa Natal hari raya besar tanggal 12 Januari masuk matu Epipani ima tanggal 6 Januari. Jadi dung sidung tanggal 6 Januari on dung adong akari minggu na say digoari may minggu hapapatar manang minggu Epipani. Asa unang gabi syukur rohata tarlumobi akadongan na soapala runut majaha almanak gabi narohana ayaha do minggu Epipanion. Ahado minggu dung Epipanion, ahado lapatan nios cadia don, ayahado hadomuan nion tu pardalanan ningolukku. Sehingga perjalanan rohani peziarahan kita adalah sesuatu yang senantiasa terhubung. Molo di Advent na kaning panomunomuon, di Natal ima nama mestahon debata mangalului jolma. Yesus yang datang, Allah yang datang dalam rupa manusia, dia Allah yang mencari manusia yang berdosa. Dungi di hapapatar, di Epipani, Roma jolmai mengalului Raja Natubui. Jadi tidak ada manomu-nomu, Allah mencari manusia, lalu manusia mencari Allah. Di sido asana yang idaota, laos taida maakait deta. Misalnya, di kidung jemaat tidokon majus na tulu halaki. Jadi unang say pitor taripu na sodong behubungan na. Alay naing takas idaot tatutu buado namar Epipani, buado nama mestahon Natal di bulan Desemberi sahatu tanggal 12 mapakorhoni tungolu ni na Porsea laos di Pataru muse tu tau baru. Pos doroha akahala na burju hitaw na kanamar minggon. Ido tahe? Tuk peodong nong jugal-jugal huli-huli alay yang goroha burjudo kan? Nak pedong nong jugal-jugal ubu na alanyak kami arabu nabi. Daksongon ni jugal ni ubuki jugal ni roha kan? Lausido di tahun 2024 tahun unang merdodot congot cimaruna punap. Adong mahay baruwon dakolan akahay baruon na diduru manang hay baruon na alani umur. Adong nay baru alani token nay mamikiri nga matua au tabama balam jonok na mahape. Bah nga taon nay baru taba umur baru mahape dohot pakaian. Dak pakeo benajului edang boy be. Nga matua dak cocok be tuban. Dak cocok be akauba na perjului ibaru nama doho vitamin nuaing. Bolo na perjolo hola vitamin kecantikan anggo nuaing vitamin nihuli-huli nama. Dangi dakolani asau nang merdo songot cimarona punap jala anggo na marminggui pos doroha kana burju damang dainang nak pesipata hola namar handphone de iba di gereja ale dak cukup tu si. Ala godang do jolma marminggu alay dak tubu lamutang haporseaon. Lamu saksak ubad di sima jujung manang lamu botak pe ala nong habis
ronto obuki, alay da nga pala hot hapor siyaw ni manatap Tuhan Yesus. Idot naik taidagok aka halak aka nadiduru, ni huria manang deba ka na sumangat tu si takas. Mulo tatoton di aka YouTube, godang aka nasohot hapor siyaon na, gabi lari lau tuduru ni huria, jala parwarowa huriai. Ada orang-orang yang sama seperti di zaman Yohanes. Mereka mempertanyakan, mungkinkah Yesus adalah anak Allah? Jala boado de bata marana, margeleng atau ngisinat tanah. Sa di hari kawin, ise mamasu-masu. Sa di hari tubuh ise bidanna. Gabi adong kahalak na madokot congoni. Si pata ulo makahalak na muray mo si aladang tubo dang hot hapor siyaon na di pangatusion na sitong, ulo may iba na mangamuk, ulo may iba na biraraon, hape iba na padang yatu siyahan na di murkon na. Dang yatu siyahan na di mohopod di ati-atena. Alanido molo di palowas tuhat tahita borhat to tao 2024 ton. Dinamtaba kaumur. Alay tong malamutab ma hot ni hapor siyaon. Tabba ma parbinotoan. Dia kahasitongan bertambah kasih akan Tuhan melalui pengenalan akan Allah sendiri dan mengetahui kebenaran yang diungkapkan oleh Allah melalui firman-Nya di dalam Alkitab. Ini penting. Riko situtudon. Tarlumo biak kana tua-tua, unak songan akana tua-tua na jolo di hutanami. Mulai sukun akadadanak akana toras na jolo, ala buta horno buak kana tua-tua na jolo. O main na, o pung, ajari jauh buado eddeon hinna. Songo dia tahe. Nyon adong bukwet de nomor nasaon, babuhado tahe de nyon nate. Ato no na jabay no puk parjolo inna daksongo ni hami mararikamis parpudi do no na hata-hata na do parjolo alame mang buta hornop manang mulai sukun oma adong tugat cu matematika buado makarejo iyon ala soyat tu sinatua-tuai mga lusi la persoalan ni matematikaon ujung nga simpel lo jawapan na ulo-bulo na do apalay tu iba suku-sukunomo. Karejoy majo dungan not ciduk kuida pe mo lotong nang iboto suku-suku tu gurumi. Ipe gurumi suat tu sinom bas sukun. HP ala so iboto. Banyak kali pertanyaanmu. Dia aja situ inna misalna songon akan itu noeng tanya Google inna kan. HP mula kama kadang apalay ko Google sukunon nanggui jabu do. Adong do yang serba tahu di Jabu, kay nata ido kan? Dak polet tu Google mga lului ko kaki do mga lului dia. Pipi mata boy de daw ni nata sude, lului di san gitu. Alanido ipataru matuhita tutu asal lamu molo didokon Jesus do anak di debata jala raja nanaing odolat tuhita ima naing lamu takas hita mga lului debata mangalului harajaon na. Ra di bona ni taonon. Di parsirangan ni taon na buru to taon na baru. Hampir sudido rahita mabay nakacara di Jabut Tabe. Nakaniku sukut to praremaja tudak danak siapa yang ikut acara niko martudu nasida. De badang martudu. Apa yang tidak enak dari situ? Adong madokon panjang kali bosan inna. Baru adong nama dok na deba enak dapat duit enak. Jihama musti deba na itu homa yang enak di jam 00 itu panjang kali pesan-pesannya. Ida ma akatona akka pardalanan ningulu natabay di parsirangan ni taoni adong do dihita sadahay baruon jala adong do dihita posni rohang. Adong do dihita tarlumobia kana tua-tua na manuatot to akada danaki harugogoi madala ni ngolumon godang nai sulaotta pos roham debatado na madongani
manang na gajang doa kawijangani alay solo disi emosi dohot hata kekhawatiran. Lihatlah, hope nga sa dia umurmu, unang lalap po, sutuk sodongan non naman opot to, bereng, gajang nayon, ahado pehoroa, manang akanasing, gudang nayak kanyon. Manang lalap do hita disi kita terbenam, bonopi ta dia kar suha-suha ni parnguluonon, dia kasaluhu na namasa. Akan na tua-tua, mamikiri toktong, tahe, burju-burju mahamu akan akoki, buama baenon, gugoy hamuma, nakpenong matua ahu pa burju-burju pe majaga pahupukon. Mana ngadong be sadahay baru madokon, toy mga lamatua be auda ngadong be nahulului. Mga lului harajaw ni debatana maju auda, sotung yoray hamu au marnaomi, sotung yoray hamu au marare kamis, sotung yoray hamu au lau tugareja, so tungyo raihamu au laulas rohaku mangaluluya kadong aku alay pos marohamu moloro pinanang mangalapau martupol buah baenon. Misal na dohi manang lalap pola portibion, lalap pola portibion na say tapat dokot siganu pari ujung nga tutu lalap mahita naga besong cimaruna punapi lausido tangyak tataut tu tahun lausido podat tataut tu tahun lausido hatat tataut tu tahun jalalam sotarida be dang apala harotakas debatado di jolo au di pudina alanido molo di pataru tuhita sadarion Jesus do anak ni debata jala raja naing manungguli hita muse tuhau duhon dohot tupos ni roh hamadala ni ngolu di perjalanan kehidupan. Ida ma sada nekot singotota di perdalanan ni ngolut tadi taonon nang akatiki taon nasalpu molo di palowas debata hita madala ni sudi dakya di dok debata buti. Buamay nang bolo hualap ni labung mon manang buama molo hubay cahit manang buama bolot naik pangkat to ulu doho danga dok cukut-cukut congoni siya debata sude perdalanan ni ngolu haudu hotu debata Tuhan tidak pernah minta izin karena memang dia raja molo digwari raja ibana ma namar huaso ibana penguasa di sadok gulmit ni ngolu ni akan aporsea taida mai siya dia matarida na raja do ibana na marhuaso do ibana na parjolo na kaning tajahama di ayat na 40 tolu sahat dohot di ayat na parpudi di ayat 50 sada di do di si ibana do na ginoaran siyan na jolo na adong siyan na jolo sahat tu na adong haduan di ibana do huaso banua gijang ibana do na ginoaran ni si Musa dohot akka panurirang suang songoni nang nasinurato di buku ni pangukapon manang wahyu. Idok si Filipus, didok tu si Nathanael, nung ngajupak kami nanidok ni si Musa di surat patiki, jalan na pinabuan niya kapanurirang. Takkaci tutu ima Jesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret. Namarlapatan ngadong iba na siyan na jolo. Jalamolo takkas taida siyan ayat na parjolo di Johannes biddusadai debatado hatai jalamian rapdot debatado hatai. Jala debata hata nagabe daging. Di deba pangatusyon ni Joel Matong di deba pangatusyon ni parugamo na asing madokon ay dang sarupa debata dohot hata. Firman adalah firman, Allah adalah Allah. Tidak mungkin Allah menjadi firman dan tidak mungkin Allah menjadi daging. Dang boy gabi daging. Isodo naing takas atu sata ayana sotar patupa debata. Dak pikirata, dang suhat-suhata, dang ukurata.
lomona do manasongod dia ro ibana. Di ba madok asing do hatana, asing do ibana, dang tarida jaladang boy gabe daging. Alani do dang adong anakna. Hape di doko macay takas dang alas yan hadagingon. Alay na mangihut tu hajol mauni asa boy dia tu si jolmai. Nian deba. Alay nakpesongoni gabi hautoon jala diukupi dui tuak kahalak na soolo porsea. Hukup jala hulum mai dang dipapatar tuak kahalak na soolo porseai. Di somma na nagtaida molo debatado no puna na diguari na jolo nuaing di partikyanon nang tutik kinanaing ro no puna sa huwaso tuak kasurusuruan huwaso siya debata ama di Banua Gijang nang ditanoon lausido na marhuwaso nang dingulum debata raja na marhuwaso na pataruhon na mga ramoti naro di ngolum di tiki na salpo do tutikyon. Sahat tutiki na naing rope. Di hatidakon na diukap debata di papatar dirina. Tu si Pilipusi. Odo wow ninna. Jalagabi ukap marohan si Pilipus na laho majalo ibana. Dungi di do si Pilipus mamuse. Tu si Nathanael. Bohado tutu. Di do matu si Nathanael nga huida hami be jala di do si Nathanael sadia di boto hamuna suku-cukur rohana jala dang apala pos rohana di do ibana buti ay tarbahe maro nadinggan siya ni tidak mungkin ada dari situ hal yang baik tidak mungkin hal yang luar biasa ay hutan na memet jala hutan ni akan nasohasea doing ninna ibana. Di do rohana ikon sian aka na beteng. Sian aka huta na tarbonggal. Alay na yung idaot tama. Mula hulak diajari tu hita. Da nga dong na so tarpatu pa debata. Jala na nga dong na so dipardulihot debata. Da nga dong na sepele tu debata. Mulo di do rohani na di badang mungkit siya ni nadinggan. Di do rohani na di badang mungkit songon ni masa. Di do rohani na di ba? Lau sipata di ngoluni na porsea pe adong do na majok kali. Las bohaja guni. Adang mungkini. As bohato lak mi. Adang mungkini. Buy may gabi calek. Be, so adong dihadihani. Buy may yan no gabi parpangkat. Gabi polisi so kepengi. Ala bala. Laos di ba di parngulon ni Jolma mulai bereng. Akan namang iburo li jok kali. Bah. Mobil baru ni mo sadit oh ya na ipidja boray rentali binoto do parkarejuan niya bagu yamang buanin mo gawi ko ba ijok kali jolma deba sepele alayang go di debata dang adong na sepele di par rumah tangga mo pedang adong di sepele ho debata di pardalanan ni parianak ko mo pedang adong na sepele sude na somungkit jar roham tarpatu pada batadui. Sude na diduru ni pikiranmu, laos idama akan na ginoaran, na jino jalan na jino pangan, dang sian akka parilmu tinggi, parjolo. Idama parmahado di Jupangi suru-suruan. Idama si jalobeo pardosa do di Jauh Yesus gabi sisian na parjolo, yang paling dibenci. Edang idokot tahe bana tumagom ma upar dosa ado pe si jalobeo daripada paropuan si babi jalang. Takas do di doko kala Israeli. Alaniaha pardosa si tutudui alai idama si jalobeo wido pardosa si tutu ido na di jo parjolo gabi sisean. So tung gabi alang rohat tamat dokon adang mungkin adong nadinggan ra tung tupa si tutudo. Taida mamuse di harajaon nai nagabi raja ibana iboto jalay tada ibana do sudi. Uju di dok si Nathanaeli sadia di tada hoaw. Di dok Jesus adorang so di Jauh si Pilipus peho ngahuida ho di toro ni hawaraan. Nanaing pabuah ho tuhita
dangadong nabuni. Alanigok huwaso do ibana tutu. Dangadong naholip. Dangadong natarbunihok kita siya debata. Aha penamasa. Saluhut patar, saluhut di boto, saluhut di ida. Jalalas maroham, ida ma debata nagabe rajami, di bagasat Tuhan Yesusi, dakolan ida-ida buti hudul manatak-natap, alay rodo ibana maddapoton. Dang holam manatak-natak buti Yesus. Dungi pabereng-bereng akajol may do sesiani. Daong. Alay di dapoton. Lautsongon nido ng ngolo ni naporsea. Di boto ibana do. Di guk ni huwaso. Di kemahatahuan Allah itu. Di boto ibana do sudi na guk na masa di ngolumi. Manangahapi. Di boto ibana do nasolo di ate-ate mi. Iboto ibana do nasolo di pikiran mi. Iboto ibana do ahan na di roham do na sinita-sitahom mo di ngolum. Dangadong ibuni. Dangadong nabuhay mo lo di buhay di bunihon nakahalak di ba siya namatana. Di bunihon nakabawa na susuman siya nakarumatanggana do inatana. Alayang go di debata. Molo di ula hope akan na susumani. Di boto debata do'y saluhut na. Jala ala di boto debata do akan namasai, laos di patongod do na dinggan. Di patongod do akan nauli, di ngolo ni akan na porsea, jala ido naing pasahaton na tuho di taon 2024. Molo di doksongon itu si Nathanael, ala na hudo tuho, huida ho sa porsea ho, ida ma, molo hupataru ho tu taon 2024, naing lobi idaom mudope na masa di ngolum siyan akan ng masa di taon akan nasalpo. Ho akan namatua, aka ama akaina, akan naposo ay diyaw do sude naing patuduhonok kudo petuho, gok akan namasa ay ditangak kudo huwaso banuagijang dohot di portibyon. Jala bolo naing mangido hotu satuson, idama suru-suruanipe rodo tuaw na yung marsoba. Jalamolo di goari iba na gabi raja, iba na naik si sobbaon, at tong adong mahauduhon, adong mahaybaruoni, unang gabi songon si Firaun o si Herodes. Ido iba na do, to halak majusi. Atong idama, borak mahamu. Dung dapat tamuan noni dia ibana, babuah matua udah, asadoho tang marsoba. Hape balik di rohana naik pamation na do, naik pusaon na do. Ido asa di pusa ibana maakada danak na baru sorang, uju baru sorang Jesusi. Sotuk songoni hita, tapusa Jesus. Tapusa debata di bagasang ngulutta. Ala, say marminggu hita, tado dua ibana, Jesus Raja ni Huria. Manak tado, Jesus anak ni debata raja pinabaki ni amana. Alai, dang abala tabain ibana, raja, manang dang tapalowas ibana na marhuwaso. Say kotong pikiratay. Misalna olo do songono buti. Hiado barita niya kahuria molo padita reso tahe aha may digwari. Uluan ido tahe molo uluan ido tahe sitio kepemimpinan aka kebijakan doho dia alay di ba angge rawa manguno dakya songoni seunang matujolo peunang songoni. Alayolo do si pata dong namadok ko buti. Molo adong aka kebijakan na hurang pas turohani deba inna buti. Sipa mo paditay. Hami do manggarar gaji muna. Alani unak songcongan yang muna da. Idok uluan alay tikido uluan nai kebijakan daong. Inna kocongan odo. Olo do songoni ringgas marminggu. Olo si patay padohan na nguluna.
mulu sumar minggu udah baheran adong do Natal pe hurak cang ngulukku ninna. HP dang apala par minggu na neng mangihutto Jesusi pakilalan na bahwa no do pertiki aku keluar sejebu memakai baju na baga do marmeka na baga. Mana ko lano do deba partiki aku anggo asing ngai ba tong nama MC momong cucu torus. Manang holanon nama tikik ko lao sejebu asing nina karejo. Debay parngoluwon nabur judo hita manginang. Nabur judo hita martangiang. Nabur judo hita marminggu. Alay tapalowas do huasoy. Alanido molo di pataru matututu hita, dia yang punya otoritas, dia raja, dia yang punya kehidupan, dia adalah yang mengenalmu, mengetahuimu, dia yang memanggilmu dan mengikutmu, paihuti-huto manang natu dia peholau, dang songonak kacalek-calek ni portibion, uju sotar pilit, ketuk pintu ke pintu, arisan ke arisan, parsahutaon tu parsahutaon, duk terpilih tutup pintu. Tuhan Yesus toktong paihuti-huto manang natu dia peholau, dakya dihicu pintu ni rohana na laho madapot toko, dakya ipadau alay toktong say diramoti jala di patugu-tugu ho. Ima raja jala di si malas ni roham, rajami na paihuti-huto dang ho nagabe liling mangalului alay say toktong mangalului ho. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata aman nami mauliate situtu marohan nami tuho na mangalehon Jesus gabi Tuhan si palua. Naro mangalului hami kajol mapardosa. Nalaho paluaho kami tutu. Jala mangaleho kanguluad di hami. Huhamuliateho kami ngulu. Nang nasa narikot di lehoko. Nang sipata lomos. Sipata ganggu rohanami. Jala sipata herana somakilala. Naso di payuti-huto dongulu nabi. Alay mauliate ma di parmingguan tikyon, di paingoto hami toktong, asa saur tuho ganu pari ganu tiki, aladang daw hosyak kami, jala asa tutu si tutu, homa raja na marhuaso di ngulu nami, asa uduk mahami, tu saluhut na akapabahemu di ngulu nami, hodo raja na mangaturhon nasa namasa di ngulu nami. Dibotoho sa luhut na nasa narikot di ngulu nami. Alani itong sipata hirana sotar jalo hami akanamasay. Unak pola say makilala hami manang gabi maparroha haporsyaon nami. Madok naso di dongan ni debatado au nuaing. Naso di parroahod debatado nuaing akagelekon. Naso di parroahod debatado nuaing akan nariko diawon. Alay pos marohan nami tahe madalani taon 2024. Madalani ngolo na nilehon mi. Dohonon nami tu diri nami. Bicat di paloas debata. Adong hay baroni diaw. Adong asiniro hay diaw. Alani say lojongok kuma mangalului lomoni rohana. Mangalului harajaon na. Alaido na rumiko diaw songokala na porsea. Dang ganggu. Dang lomo saudisi. Dia kangulu na hudalani patupaon na do narikot. Ay ido baga-baga na tuaw. Tuaka na porsea. Dia ka na mangalului harajaon ni debata. Tabahonon na akaodeng. Papita marohanami. Papita aka hapor seaon nami, mangihutok kotok tong, molo ditotopon idu ni huriami huria hakabipi, sado ruas ni huriam hakabipi, nagabi parsidohot parohon akan nadinggan, tu saluhut na tinopami,
tungunang tartading nanggosada sian ruas ni huriam, mulai siada danak, remaja, akan naposo, ama ina dohot akan namatua pe, dinalaho patupahon na dinggan, tu saluhut na akan natinopa. Molo si Pilipus, disarihon ibana narikot, tudongan na, ima barita nauli pasahat tu si Natanael. Hami petahe, bitsa na dong dope partikyani, uhari kotok kami, patupahon na dinggan, marbarita nauli tu aka nahuhaholongi hami, nang tu nahumaliak kami pe. Laucongo ni hutangnya ko kami ma, akaruas ni huriam nagali pamatang na ala ni parsahiton. Nyonya situa LA simbolon berupa jahitan. Barita hutasoit, Gavin Siregar, Ferry Gustav Taruli Panggabean, Bramos Tambunan, Nyonya Huta Barat Rugun Borulubat Tobing, Nyonya Sibarani Boru Pardidi, Raja Adventus Silitonga, Nyonya Silalahi Boru Sirait, Duma Rama Boru Hutagalung, Robert Lubat Tobing, Naema Boru Sinaga, Nyonya Sigalingging Boru Siahaan, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Rumitang Boru Hutasoit, Rustioria Boru Sitanggang, Nyonya Kasimajuntak Boru Siagian, Rustoria Boru Sitanggang, Nyonya Tambunan Boru Hutagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Patun Huta Barat, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Benny Marpaung, Robert Silalahi, Situa SP Huta Soit, Nyonya Simamora Boru Dolok Saribu, Las Maria Boru Pajaitan, TP Simajutak, Esterlina Boru Simajutak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa Daulat Sitopul, Saut Pardede, dohot akalan na asing na sohagwara kami, na diaka hagaleon ni pamatangi, sayhoma na rap dohot nasida, jala sayhoma na patukon nasa narikot di nasida, molo didok rohami kon ayon nasida kaparsahitoni, asalamu patuduon mo holong ni roham dohot hagogoom mo, tung unang alang, say paniyang akapakelalaan nasida, jala sungguli roha pikiran nasida, tung unang manggale tahe, aka roha na mangihutok ko, nang roha na laho mamuji pasangapok ko, ay siya kodo sa luhut na namasa, dingolo ni aka na diportibion. Asima roham, pataruma aka manami inanami ruas ni huriamon, manopot ulaon na, manopot tugas tanggung jawab na, ditonga ni rumah tangga ng diakaw laon na pinaluasmi, parohon akan nadinggan, jala siya ni maroa kapasupasu di ngolo na sida. Masi maroham, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amen. Sana
Tataunya kon ma peliata na tapapungon tu adupan ni debata martangiang mahita. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mi tu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parasya kami pilianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Kuhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi magwar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluat tiabari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena todim. Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus namar minggu di ngananon suang songoni nang namang ihuton live streaming. Sian sude parhobas di Arianon, Padita, Situa, tim multimedia, tim musik, saluhut na pasahaton tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas.